Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dapat memulai pengajian kitab Husnul Tafahum wa Tark Limas Alatit Tark. Kitab ini adalah kitab yang membahas salah satu tema dalam pembahasan usul fikih. Kitab pembahasan yang disajikan dalam kitab ini sangat baik dan menarik, dan memang sebuah tema yang penting untuk diketahui, khususnya bagi para pelajar ilmu-ilmu keislaman. Memang tema yang dibahas dalam kitab Husnul Tafahum ini adalah tema yang menjadi perdebatan di antara para ulama. Sebelum kita memulai pengajian ini, alangkah baiknya kita mengenal siapa mu'allif dari kitab Husnul Tafahum wa Tark ini. Mu'allif dari kitab Husnul Tafahum ini adalah Sayyid Abdullah bin Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari Al-Hasani. Beliau adalah dzurriyyah Rasulullah dari jalur Sayyidina Hasan, atau dari keturunan Maulana Idris Al-Akbar. Dari jalur ibunya, beliau adalah keturunan Sayyid Ahmad Ibnu Ajibah, yaitu seorang ulama yang mempunyai kitab Iqazul Himam Syarhul Hikam dan juga Al-Bahrul Madid fi Tafsiri Qur'anil Majid. Beliau Sayyid Abdullah hidup pada kurun abad ke-20. Tepatnya beliau lahir pada tahun 1910 dan wafat pada tahun 1993. Mengenai riwayat pendidikan beliau mulai pendidikan pertamanya pada ayah beliau, yakni Sayyid Muhammad Ibnu Siddiq Al-Ghumari, dan juga pada kakak beliau Sayyid Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Siddiq Al-Ghumari. Setelah dirasa cukup mengetahui dasar-dasar ilmu agama, beliau diberangkatkan oleh ayahnya menuju Jami'atul Qarawiyyin atau Universitas Al-Qarawiyyin. Beliau sendiri itu tinggal di atau berkebangsaan Maroko, tepatnya di daerah Tonja. Nah, di Jami'atul Qarawiyyin beliau belajar pada beberapa ulama di sana. Salah satunya adalah beliau belajar kepada cucu dari mu'allif Hasyiyah Ibnu Hamdun ala Syarhil Makudi li Alfiyah Ibni Malik. Cucu dari pengarang Hasyiyah Ibnu Hamdun, yang mana kitab tersebut populer diajarkan di pesantren-pesantren. Lalu setelah belajar di Universitas Al-Qarawiyyin, beliau pulang mengajar di pesantren beliau di Zawiyah As-Siddiqiyah. Beliau mengajar tidak selang lama, lalu beliau diberangkatkan oleh ayahnya menuju Al-Azhar, menuju Mesir, bersama kakaknya Sayyid Ahmad Al-Ghumari dan juga bersama adiknya Sayyid Muhammad Az-Zamzami. Di Mesir, beliau bertemu dengan banyak ulama dan juga belajar dari banyak ulama. Salah satunya guru beliau yang paling terkenal, yang paling tersohor adalah Al-Allamah Syekh Muhammad Bukhait Al-Muti'i. Beliau terkenal ulama yang sangat mahir, sangat tabakhur dalam ilmu-ilmu fikih dan juga usul fikih. Beliau sendiri, Syekh Muhammad Bukhait Al-Muti'i, bermadhab Hanafi, akan tetapi beliau hampir menguasai semua ilmu fikih 4 madhab. Beliau Sayyid Abdullah cukup lama tinggal di Mesir hingga puluhan tahun. Dan di Mesir beliau bukan hanya dikenal sebagai pelajar saja, akan tetapi beliau juga dikenal oleh para ulama-ulama Mesir, dimintai rujukan. Memang beliau terkenal sangat cerdas dan sangat alim. Salah satu murid beliau, Syekh Mahmud Said, itu mengatakan pada masa beliau tidak ada ulama yang lebih jamek, yang lebih punya banyak ilmu daripada Sayyid Abdullah. Maksudnya yang ilmunya multidisiplin, banyak menguasai fan ilmu.
Beliau menguasai baik ilmu akliyah ataupun ilmu naql, al-jami' bainal ma'qul wal manqul. Salah satunya beliau menguasai ilmu nahwu, balaghah. Salah satu pendapat beliau dalam ilmu nahwu yang berbeda dengan jumhur adalah pada lafadz Abu Hurairah, beliau tidak membaca seperti halnya jumhur nuhat yang mengatakan bahwa Hurairah itu man'u minas sorfi. Jadi ketika jar dibaca Abu Hurairah. Beliau Said Abdullah memandang lafadz Hurairah itu sebagai lafadz yang menerima tanwin, maka membaca Abu Hurairatin. Hal ini disampaikan salah satu murid beliau, yaitu Syekh Ali Jum'ah, mantan mufti Mesir. Selain itu beliau juga menguasai fan balaghah, ilmu usul fikih, ilmu akidah, ilmu fikih, tafsir, ilmu rasmul Quran, ilmu hadis, dan lain-lain. Akan tetapi yang sangat menonjol dalam diri beliau, dalam keilmuan beliau adalah ilmu hadis dan juga fikih dan juga usul fikih. Salah satu maziyah atau keistimewaan beliau dalam ilmu fikih bukan hanya mendalam soal teori saja. Memang banyak ulama yang mahir dalam usul fikih tapi hanya terbatas pada teori. Dalam ranah praktek atau tatbik, kebanyakan ulama ini lemah. Yang membedakan Said Abdullah Al-Ghumari dengan ulama lain, para pakar usul fikih lain, beliau sangat kuat dalam hal tatbik atau terapan usul fikih, menerapkan kaidah-kaidah usul fikih dalam nas-nas. Ini beliau yang membedakan kemahiran usul fikih beliau dengan yang lain. Kemudian beliau juga berguru pada ulama-ulama yang ada di Mekah seperti Said Umar Hamdan. Dan juga beliau memberi ijazah dan juga meminta ijazah kepada ulama Mekah asal Indonesia, yaitu Syekh Yasin Al-Fadani. Jadi Syed Abdullah itu termasuk Syekhul Ijazah dari Syekh Yasin Al-Fadani, begitu juga sebaliknya. Nah, murid-murid beliau itu sangat banyak sekali, karena pada waktu itu Mesir adalah salah satu tujuan utama para pelajar ilmu-ilmu keislaman, sedangkan beliau lama menetap di Mesir. Maka sangat wajar bila banyak para murid yang belajar kepada beliau, karena beliau juga salah satu min ulama Azhar, salah satu ulama Azhar. Akan tetapi ada beberapa murid beliau yang masyhur, salah satunya atau beberapa diantaranya adalah satu Syekh Ali Jum'ah, mantan mufti Mesir. Syekh Ali Jum'ah selain belajar ilmu syariat kepada beliau, juga mendapatkan sanad thariqah atau khirqah sufiyah dari Said Abdullah ini. Lalu selanjutnya adalah Syekh Mahmud Said, ulama Mesir, ulama yang ahli hadis atau muhaddits. Sekarang beliau masih sugeng, alhamdulillah masih hidup. Lalu Said Muhammad Al-Maliki juga pernah berguru kepada beliau. Bahkan kitab yang hendak kita kaji ini, kitab Husnul Tafahum wa Darki, ini sebagian besar dikutip dalam kitab Said Muhammad yang berjudul Nususus Salaf fi Fahmin Nusus, Manhajus Salaf fi Fahmin Nusus. Beliau Said Muhammad menggunakan kalimat atau takbir dalam kitab tersebut Zakaro Syaikhuna, menggunakan lafaz Syaikhuna atau guru kita, guru kami. Selanjutnya murid beliau lagi adalah Syekh Muhammad Awamah, juga terkenal min ulama hadis atau ulama yang ahli hadis, dan sangat banyak murid beliau. Maka ini menunjukkan bahwa murid-murid beliau ini menjadi orang-orang yang alim-alim. Ini juga salah satu bukti keilmuan guru dari murid-murid tersebut, keilmuan gurunya. Dan juga salah satu yang menunjukkan seberapa ilmu beliau, seberapa tinggi ilmu beliau, kapasitas beliau adalah karangan beliau atau mu'allafat, kitab-kitab yang beliau karang
yang mencapai hingga 100 lebih. Nah, ini dalam berbagai fan ilmu, bukan hanya satu fan ilmu saja. Ada fan nahwu, juga mantek, juga hadis, juga tafsir, dan fan-fan yang lain. Akidah, itu banyak sekali karangan-karangan beliau dalam berbagai fan ilmu. Kami rasa itu cukup untuk sedikit mengenalkan siapa mu'alif dari kitab Husnut Tafahum wa Darki ini. Kami lihat kitab Husnut Tafahum wa Darki ini belum banyak dikaji, khususnya dari guru-guru di kalangan pesantren. Maka kami rasa menjadi penting untuk mengetahui apa isi kitab ini, karena tema yang dibahas dalam kitab ini itu merupakan tema yang penting untuk diketahui.